lovely, but is that a UFO? Amazing. Holy shit. Oh, is that cool? You can almost hardly look at it. We've seen them in Mississippi like this, but never like this. Yeah. Oh! Tam celem? אתה רואה? מה זה? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שאתם לא יותר מדי? לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיוו! יואו! רוד, בלין! מה זה? מה זה, אמא? Is that a UFO? Amazing. Holy shit. Oh, is that cool? You can almost hardly look at it. We've seen them in Mississippi like this, but never like this. Yeah. מה זה? מה זה הדבר הזה? זה יורד למטה. Whoa! Whoa.